Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nawb. Nyob rau ntawm no lossis yog nyob rau lub xyoo no tshwm sim ib co kooj ntsuab yog noj nplooj xyoob mas haib tag tas lawm. Noj nplooj xyoob cov uas nej pom dawb pes vog tim no ces noj kug nkawg zoo li no lawm na. Cov kooj no nws coob heev li os. Tsuas nws los dhau ib lwm mas ya dhau ib lwm ntawm yus mus mas peev xwm mas roos tau hnub na. Coob tiag tiag li, tsis paub hais pes tsawg txheeb pes tsawg phav tus li na. Tsob tam sim ntawm no yom, tsob no na, tsob nej pom no na, kuv thaij rau siab zog no ces yuav pom tsis tshua zoo yom. Ntawm no yog ib tsob xyoob na, ib tsob xyoob ces noj tag zoo li no na. Nws los tsawm txhua ncua ces nws noj li 1 nas this xwb ces tsob xyoob zoo li no lawm na. Tiam sis kuv tuaj lig zog ces cov kooj twb ho ya dhau lawm. Noj nplej na. Cov kab no nws los noj nplej tiam sis ces kuv mam ib nyuag nqus saib peb puas saib tau puas pom zoo na. Pom tsis zoo na. Noj nplooj nplej mas khi tag zoo li no na. Tiam sis nplooj nplej ces nws ho tsis tshua noj na, ntawm no nws tseem tshuav tej tug yom, tshuav tej tug me me no na, zoo li tus tam sim ntawm no na. Tus no, tus no nws kuj yog thiab yom. Tus no ne, tus ntawm no nws kuj yog lawm thiab na. Ib co me me zoo li no xwb. Li tus no na. Tus no kuj yog lawm na. Ib co me kawg kiag tiam sis noj nplooj nplej mas sab tag tag na, nws nyob rau cov roob na. Nyob rau saum cov roob ces nws noj nplooj ces kug tag zoo li qhov nej pom ntawm no na. Cov nplej uas nyob rau saum roob na yom, yeej tsis tshua tau noj los sis yog tau los kuj tsawg lawm xwb. Muab cov nplooj noj tag no ces nws txawm txhawv tau los ntshai yuav tsis tshua zoo hnab heev na. Nplej los kuj twb tsam pob zom zaws, ua plab zom zaws lawm na, zoo ib yam li tus no los feem ntau lawm thiab. Kuj muaj daim puav kuj siav lawm thiab na. Li qhov sab tim no cov daj daj no ces yog xyoob na. Nej pom cov daj daj no nws yog xyoob na, nws tsis yog uas nplooj daj os. Nws yog cov kooj kuv hais dhau los ntawd noj na. Ces nws daj tag zoo li no na. Nyob rau tam sim no kuv tuaj txog ntawm no ces cov kooj ho tseem nyob rau saum no na. Tseem tab tom noj cov nplooj saum no peev xwm zeeg ri raws rau ntawm no, raws li tsob nram no na. Ub, noj nplooj xyoob mas sab tag tag na. Los tau rau ntawm leej twg cov nplej mas yeej hais tsis zoo yuav li xwb na. Kwv tij phooj ywg, nplooj xyoob mas sab tag tag, nplooj xyoob mas peev xwm ntsuab xiab zoo ib yam cov nej pom ntawm no xwb. Tiam sis cov kab no muab noj tag ces nws zoo li no tag na. Hauv txoj kev los sis yog cov quav kab los sis yog dab tsi yom, cov no na, quav kab ces peev xwm poob dub vog zoo ib yam li qhov ntawm uas nej pom no lawm xwb na. Ntawm no nws twb yog tag kis no noj lawm tiam sis tseem tshuav cov uas kab tseem tshuav na, tsis tau mus tag thiab. Kua peev xwm poob pawg lug hauv kev li no xwb na.